kuku! A kuku! No lataj. A kuku! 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 Machaj, tato. A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku ty! A kuku jeden ty! A kuku ty! A kuku ty, wycałuj go! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! Potrzyj go! Potrzyj go! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! Ojojojoj! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku, nie będziesz się śmiał do kamery, tak? A kuku! Kocham cię, misiu! Kocham cię, misiu! Kocham cię, misiu! Kocham cię, misiu! Kocham cię, grubasie ty! Ty grubasie ty! Grubasie ty! Grubasie ty! Gruby grubasie! Ty gruby grubasie! Grubasie ty! Franiu! Franiu ty, Franiu! A ty gdzie? A ty gdzie idziesz? Gdzie ty idziesz, grubasie? Gdzie ty idziesz, grubasie? Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Kto to jest taki piękny? Kto to jest taki piękny? I taki latający? Och, Jezus Paweł.